dinale. Kemudian saya kembali, jadi ero na ko meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, ajeneki. Makanya itu ampai sitongenna ko engka to mate, na melo idio, makanja tu ijenneki jolo. Ko to memang dio to mate, ijenneki jolo. Kai bisse carepana to. Bisse carepana, pole bisse carepana, ijenneki, pasukku jennena. Pada tau melo massempajang. Ah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de narusak jennena tu tau mate ko pura idio, ko engka carepa massu de narusak jennena. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki pemeng. Lebih kanjai, nasaba lebih yakin. Ko purami di alasanna, purami lai jenneki paccappureng, nappai dio sulapappa. Napake mota ko di sulapappa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Jadi engka makkeda ibolo-boloki aja nalokko ulunna, tapi isambeko aja na ibolo makkoe. Jadi ibolo maki ipaleng. Jadi, iyalengngi wae, ko passero nappa bolokko aja na layase lokko ulunna. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao abio. Patitti lao abio berarti kananna monri ase. Nappa ibaca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao atau berarti kirinna layase. Jadi, ibaca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa agak dicondong ka di pompa, maladde'ni ipatitti, nappa ele wae niboloreng bagian pungunna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana biasa dio sulapappa. Nah, ya. Biasa jarang tau pake, tapi barakka'na tu insyaallah de nakessai paccalla kuburu, tapi iya dipake. Tu barakka. Tapi biasa pegawai syara jarang apa. Ya, jadi kadang-kala itu jarang dia. Itu ada di kitabnya Syekh Bojo. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Sitongenna namo idi, namo idi pakai itu ya tu koto dio. Pakai itu tu dio sulapappa. Ina tu nakkeda tau yang kebaca dio. Yang tu nama. Tapi sibalikan tu koto mate, sibalikan, sibalikan nih pakai. Jadi, ya, ko engka tau pake itu malolo pulana. De na berubah mana alena wala kalena. Itu na pake. Tapi tapalamuni to. Iya, ko tau pake, matoa pulana itu. Iya. Jadi itu. Kemudian, cemmena dio. Isunnakatoki majjenne narekko to melo matinro. Magai, nasaba iya tau matinro itu sitongenna to mate. Aja kamma matinroki na to matteru tongeng mate, iyantu kanja'na. Nasaba iya nengka mujenne na te makkeda, na pekko carana, Ustaz? Wasa ko matinro te rusak jenne. Cocokni. Rusak memang jenne na tau matinro gangka iya pesedding. Kan begitu. Iya ko narusak, ko pesedding. Iya ko matinro de narusak. Pesedding pi matu nappa rusak, jadi matteru kai mate. Matinro matteru kai istilahnya. Nah, itu tu. Makanya tu ampai bagus sitongenna. Iya tentu pada itu. Utamanya baju yang dipakai tidur, aja lalo tapabbenni saliweng bola. Jadi makkunrai ko massessaki, na baju biasa dipake matinro, baju dipake matinro aja tapabbenni ko tarakkoi saliweng. Biasa to tau makkeda mapeddi arona na mate. To, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bang arona. Majala sedding, pole dio, majala sedding mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana ipake matinro waju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko massessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo mangaribi na pertama. Tapi mega to tu makkunrai dijampangi. Ya, kan? Karena tidak tahan. Jadi, itu larangan itu. Tidak boleh. Itu ampai to, kalau tak jolo, makkedani, aja na mangaribi, pamukuru sessang. Kan begitu. Aja na mangaribi, magi nasaba iya ko mangaribi itu onronna jingnge massu. Iyatu appai de nawedding tu anana'e maccule ko mangaribi. Iya namelo nalako essoe suroni menre. Magi nasaba okkoni tu namaderri nasukku kalimpau. Isseng kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ya, itu pasukannya ifrit itu kalimpau. Iyanatu bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak. Jadi, makanya itu appai ya, dia anak maccule, dia maccule ko mangaribi. Yo ko makopai dia. Kemudian, isunnaka tokki majjenne narekko to pura manre anu itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakengngi majjenne. Engkani tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda iya ko purai manre daging unta tauwe, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Iya, Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta purai manre daging unta ko masigi sibawa sahabae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging unta, sininna purai manre unta, lao maneng ko majjenne. Tapi magi ternyata iya wettu nisseng Imam Syafi'i makkeda, oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta. Alasanna isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat mettu. Oke, masigi manre. Nateppa engka sahabat mettu, iyaro sahabat mettu, de'ga missengngi makkeda niga. Sehingga kajili-jili manenni sahabat, kada niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama issae, makkeda Nabitta sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne, salah siddina matanraki kada iya namettu. Jadi carana Nabitta supaya de'na nabba iyaro gagaero, nasaba de'to ga missengngi, makkeda sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi Nabitta de'na lao majjenne, na pura manre. Nah, itu. Ah, iyanaro sehingga pura maneng majjenne, termasuk na tau pura mettu lao toni majjenne. Tapi iyanaro carana Nabitta sampongngi sirina sahabat, lettu iya essewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, pokoknya nengka tau mettu tapalala mata iko niga tau apa tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Sehingga makkeda Imam Syafi'i, de', tennia itu manre daging unta, de' ada usaha jenne. De', jadi ko anu itu langsung disunnahkan. Sebab magai dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira. Jadi itu appai, kakamana di siokoro, masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita berwudu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi itu appai makkeda ko anu itunu aja deh. Jadi itu monro kaidana kita ko penjelasan atau kita. Kemudian, meloki makkibua tau, suroki majjenne supaya de' nagangguki jing. Makkije. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jing, ajjenneki. Okko miro kuncinna. Yeko meki lega jing yoko watakkalewe supaya malaika passellena, pendampingta adalah khadam kita adalah malaikat, ajjenneki. Iyanatu ampai tau engkae jenne na terpelihara memang. Nasaba malaika jagai. Itu, iyanatu ampai tegere. To melo lo pasae, meloki lo mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaika monro ko matteru. Apa iya ko de'ga jenne, mutu de' nonro ko malaika. Nah, makkiro. Jadi, itu ampai makkeda nengka tau mate, nengka mo jenne na namate, tau mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makkiro sitongenna. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikanjana meloki mattopa ajjenneki. Ya to? Jadi, pura durampero makkeda, "Pak, iya tu kongka mo jenne na to mattopa, iya tu kaluku laggae ko watakkale de' nampettu massikkiri iya tu gangka hancur." Meloki mattappa udu ajjenneki. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai lebih dalam. Bilal bin Rabah, pabbanna Nabitta. Apa iya Bilal, pabbanna Nabitta, babu istilahnya atami. Tapi maraja metti saddanna. Apa iya tu Bilal, umpami 4 kilo nalao saddanna. 4 kilo, na de napake mi. 4 kilo. Jadi, manarai Bilal. Pake corong ya Bilal, tapi aja tanu makkeda, raja ko saddanna de. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De gaga kaju-kaju mana. Pada miji ko tokko galungnge gora. Namo 3 kilo nangka itu tau itu. Makkelebba iro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, meto maccekke ngokong ro matanre nappa pa. Dua tu pabbanna Nabitta, engka to ci diaseng Ummi Maktum. Tau buta tau sie. Tau buta. Isuro pi naba. Ini kobbi. He, bano, lo ni. Tau buta. De na bakko, de na isuro. Ummi Maktum masenna ro. Iyanatu ko subui, ko ramalangi, Bilal jolo. Iyanatu nakkeda Nabitta ko bangi Bilal wedding mompo manre, apa de tu na subuh. Ini insan, gitu. Jadi aja wedding mompo manre. Jadi ko Ummi Maktum, Bang, papisauni, apa tama di subuh itu. Jadi iyaro Ummi Maktum isuro pi, iyanaro nangka-nangka Ummi Maktum, Bang. Bang Ummi Maktum, natappa engka sahaba makkedde, apa le purai bang narusak jennena. Massui majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna te de gaga tama, makkedde sahaba e melo kama. Tappa makkeda Nabitta jolo-jolo. Niga bangonna? Makkeda Ummi Maktum nasa, alemi nalena pappura jama-jamanna. Nah, iyanaro jadi iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kama. Bangka tu, tu tau pa, to di memeng tu ni kama, ya ko pada melo. Itu, jadi ya to tu nanta. Tuli mattaja, kecuali narekko alena bang, na alena memang jaji imang, aja na alena tasuro kama. De na haram, de. Makkedami Nabitta, aja na alena messangngi lalengnge tama suruga. To, ma iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang, wala maneng iya tu. Itu, jadi makkiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, na tania to alena memang jaji imang, usahakan na alena selesaikan jam-jaman. Jadi, na pappura-pura jamanna. Itu. Jadi, tapi iya ko alena memang jaji imang, kada Nabitta aja na alena kama, nasaba magai, namessang itu decengnge. Nah. Iyatu ampe ko engka tau mate, Pak, iyatu bura lokae nangka gului iyatu mate wettunna idio, de naciddi mi tau bawa. To? Makkeda tu, "Pemali koko." De nawedding ciddi mi tau bawa, berarti sitappa-tappa wettu te. De nappa. Magi pale, iya ko ciddi mi tau bawa, ciddi make appalang. Iya ko pabura, apa tu tau bawai. Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa itu motor tadi dulu, malai awo, napui-pui, nappa napattokko to mate to, napele wenna, niana, to, magi na wenna, supaya kemana jamanna tau e. Mata najari bawang naipolo 2 meter nappa itongkoka, selesai. Magi nawennangi mitta-mitta supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah tu dua appalanna. Iya ko fardu ain, ciddi. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De na cocok tu makkeda iya ko de dijama leppa ide. Iya na de ko dijama tetta ko madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah penting kata jamai. Namu de dijamai. Ya, makanya itu mengurus jenazah yang penting kan tetap jamai. Tapi kapan ada gaga jamai, si di kampung ko tu madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mangurusan jenazah dua appalanna. Nomor siddi, appalanna lolongan nasaba alena murusu itu mate. Yang kedua, lolongan yang appalanna nasaba napaleppa ite pole dosa. Nah, jadi dua lipat tu appalanna. Jadi, makkitu appai, namu tu tau mate, makanya to ko mega bule. Iya, mega bule, mega mage, ko mega murusu, makkiro banyak yang memandikan. Kanja, ko mega murusu. Kemudian, dia tu kaji natama betul. Nanti saya. Nah, itu. De' to kali makkutana. Oh iya, engka. Jadi, anu jolo to nasaba kita engka acaraku, Pak Mantu, jadi di pasca acara. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat, Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam sembayangi mayat, itu mana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sholat biasa? Oh iya, betul, betul. Iya. Terima kasih. Iya. Pertama, sitongenna kalau to melo mabbicara, istilahnya dalil hadis mutlak, saya bilang yang kedua dulu. Makkeda narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate sibawa sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iya ko to massempajang to mate, iya bere selleng ditambai wabarakatuh. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku sempajang to mate. Tapi iya ko tania sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullah. Iya, betul. Jadi itu bedanya. Jadi, tapi iya tu ko Muhammadiyah tidak, napake dua. Iya ko mabbere sellengi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ko lo kanan. Tapi iya ko lo kiri, makkeda bawang assalamualaikum warahmatullah. Ko Muhammadiyah dari kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasannya Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatterru wabarakatuh ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa de. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi makkeda bawang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, tambai wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to maju to mate, wedding to mabbicara. Boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Iya itu de' nawedding. Cuma iyaro to matoatta jolo makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, eto? Aja marukka, sehingga nalengi piso na to. Biasa ki mita tau maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bailu, la to. Akkala maneng iyaro, apa de' nana nako kagaga na to. Iya ko matto apa itu de' nana, apa tak de' na iyaro ko. Jadi makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tadi kada pancing ni apa tu tadi yang pancing. Begitu. Iya mi na de' nawedding natteng agamae, kega lai bicara kekuranganna tau purae dio. Makkeda, oh, kape bellanna anu. Ah, makkoro, ya anu dio makko, de' nawedding. Makanya tu nakkeda Nabitta, ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuroi memang mandi to mate. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matanrang tu, engka tu makkunrai tau de' nisseng taro rahasia. Engka tu, kami mantong. Jadi tu nak matanrang tu, matanrang. Iya. Iya nengka tau malebba tinggi yase'na. Hah? Aja takurangi rahasia. Jadi itu tu le tau. Ya, engka tu tau malebba timunna ko massu ta malebba. Aja takurangi rahasia. Jadi itu na tau, takut tasampai. Tasappani makkunrai makkero, iya ko gak tapodangi paling matanre siwa di mapeddi ulu iya tu ko de' napoki. Iya to tu lasanna. Arone makkunrai pada-pada. Pada-pada. Iya tu nakkeda gurutta ko nite nasai de' nawedding iya, tapi ada rahasia itu. Messa, messa. Kami mato. Iya. Jadi nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Iyatu iya, ampai makkeda iya metto tu te jaji, padde metto ka sempurna. Jadi itu sempurna, makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, ko makanya iteppai matuju. Jadi aja takkeda ustaz. Wedding jadi karena ilmunya dia menjadi ustaz, tapi ya ko leppai matu keimananna malempai, rewa lo aslinna. Jadi makanya nang ustaz salah memang bawaanna memang to mako sijajiangengngi. De nawedding tani makkeda mate, mako de, mako matu. Itulah makanya to panrita dulu tu ko engka tau masalah nasaba tau makkokko memang. Nangka tau bukku inga na matanre kalau kelasinna. Iya. Nangka tau bukku inga aja suami kaka, Pak de, na kelas aku. Iya. Nangka tau marani salah-salah aku tu, naleke mana ko napa joka. Pada sama apa dia. Iya. Pak kami tu marani salah-salah, kita juga maderri. Tapi ko to situdang atau sinraja, sitanre ulle maka, tapi iya ko jokkai maderri, iya kitil maka maderri ero te. Tapi ko to situdang, maka iya beraja, iya nanti asal maderri salah-salah. Iya to make ku maka tanre kalana. Ketan. Iya na kadami tu makkonsi ko jama-jamang kajai. Pak, tetaki na kelas ya. Mako tiga. Jadi, agurung maneng ya, Pak. Agurung maneng. Namu tu palisunna te bisa to panrita. Namu palisunna bisa. Kamana memang to, Pak? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, na malampe sedde tu, de nasoro. Iya ko engka raga pala yolo, de nalari. Nangka tau malampe isinna maloppo, ada noko ko joka ko sibaba, massoko, bentuanna de ni jadi ko dewasa. Jadi nangka tau mappalisu anina na palisu layawa cappa anina, ya ko kagaga nani ko jemu mali opa nala opa tu pema matu. Jadi dia tau panrita dan saya pernah amati, uamati ka ode mantona silappessang ka iyana naseng guru. Engka meto tu, Pak. Jadi namo tu sue limanna mitai desa to guru tama kale to ko ini. Engka nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang to itu, suku memang to ina pancaji Puang Allah Ta'ala. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Suku to itu, Pak. Yang penting ulle makkuro itu mangi. Ya, bagaimana itu luar biasa itu, Pak. Engka metto. Jadi, nappa itu panrita makko tu. Nakko itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waggurui makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat, iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicubbue, aroane makkunrai, engka maneng ko pala limae sibawa rupae. Ko tau mapahang, engka maneng itu. Jadi, okkomi tu natanre tau, makkeda kommi te sininna nasubbue auratna makkunrai, okkomi tu pala limanna monro sipakko rupanna. Iya ko nagguru te tetap nissa makkeda makkoa. Iyana mega to makkeda tau panrita, de, engka metto ilmunna iyaro. Itu tania, namanya ko tania ustaz magguru jaji, nissa makkeda makkoa. Iya mi ko ustaz, kebetulan ustaz magguru ini, tapi iya tau kalasi magguru jaji betul. Apa engka memang to apa bisa. Maka je dottoro, nappaki natiro ite nasai maridi matanna, mabolo yawana, i jantungi. Naissa, oh, maridi olina, oh, leper. Tapi nissa, engka metto tanra, engka je. Namo tu tauwe makko to. Jadi, no, cuma makko mero, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada metode cucu ibu kala. Nyampai de bapak guru mana. Tadi nang kata malampe amputuna tu pacarnya. Jadi bukan mau Vanessa. Saya kira iya kalau pemahaman ini itu nggak ada ini. Oh iya, ada tambahan ya. Itu apa? Yang berkaitan dengan tadi, Mas. Saya. Iya. Oh, iya. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman to riolo, makin lettu makin. Iya. Jadi, yola kido naseng laleng. Oh, nah, itu yang perlu diluruskan ya. Makkeda de nawedding pallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. De nasala tu. Iya mi ko makkeda de nawedding nasala. Makkedami Nabitta, aja na iya mulello mulerrewa. Appa jama-jamang. Nomoro siddi lo malleppa, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja na iya lo mulerrewa. Sibawa lo ko majjuma, aja to na iya mulello mulerrewa. Mangantara to mate ko, aja to na iya mulello mulerrewa. Magai, supaya mega millau doangengngi mega saddinna. Makkitu. Yopi to matotta makkeda de bali. Itu. Nasaba onro dena ro na, memang Nabi mengatakan magai, mega millau doangengngi, mega tu mancaji saddi, pasininna iya tu pura mulejja. Ko pole ko massempajang Juma sibawa Idul Fitri, Idul Adha, sempajang parelluki, semua sebelahnya sholat. Iya tu sipura mulejja, maddala marenni iya tu. Terri narekko mate ko. Terri iya tu onrong pura monri suju, pura mupejja, mage supaya mage nasaba massessa kale menti makkeda wedena kasi nonroi ka makasi. Iyana tu ampe to matotta dolo makkeda ko junnura, ko aja mulolola jolo. Aja mulolola, dio panci ko nappa lolola. Magai, nasaba bettuanganna de toni lo doang gitu pura bola. Narekko macareba ko. Iyana tu ampe makkeda, iya nengka jennemu mulolola, insya Allah. Na iya tu sininna pura monri mappakapuja tu, millau doang maneng itu ko mate. Iyanaro ampe ko engka tau mate, aja na iya yola lao, ko misalnya polo kiro bolana, nokko turu monro ki guru, ibawa jolo masigi e, nah, kenapa ini wedding, Pak, malo lisui, magampang, iya ko sebelah kanan mola, ko lao ko sebelah kiri mola, ko rewa ko. Ternyata tu iya mola. Nah, makko gitu. Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega, melo mi Nabitta ko mega mancaji sabbi. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu, Bu, masigi yo, ya, suju, Pak, Bu. Terri ya tu, kene tangkali ya tu, terri ya tu. Otomatis. Menangis itu. Makanya Nabitta itu kan angkali sahabat terri pala makarona itu. Yang nonre Nabitta maka toba ko sare. Terri ya. Malima ni Nabitta menre maka toba na terri. Gini mana sahabat mita naita terri ya ro. Pala makarona nonre Nabitta maka toba. Nappa lo ko Nabitta capu inasa aja namu terri makono. Taro mupake iya, tapi meloke mulebbireng. Terriko, wonriko koe, tapi de musibawa iya ku lalenna suruga. Tapi ko meko sibawa iya ku suruga, makkono, ya makkono. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, makkeda maderri ko tomme manre sibawa Nabitta, yang kalinga anre masigi. Yang kalinga itu dalam hadis Bukhari. Yang kalinga anre masigi, yang kalinga massusa dan anre masigi. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka iya itu sikkirina nawedding tenang iya tu. Bismillah ko. Iya tu ampai sahabat itu pakai semua itu. Jadi, cuma ini mah, kok kak dena tu, to maselang ni kok kagak boleh sih tak lari gitu. Banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, Allah, bagi-bagi, nampak barang, Allah Ta'ala. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.